Hola a todos, bienvenidos. Vamos a Cocina. Hola a todos, bienvenidos. Continuaremos con los pequeños spoilers para la serie Yel La mano de Pingolo cubría los ojos con tanta fuerza que no podía ver nada. No mires, me dijo ella. Su voz fría y firme susurraba cerca de mi oído, haciendo que mi corazón diera un vuelco. En ese momento sentí como si estuviera abrazándome por detrás. Ambas estaban sin nada. La sensación suave y presionada contra mi espalda hizo que mi mente se quedara en blanco. Luché por controlar mi respiración tratando de no hacer sonidos. No estoy mirando, lo juro, pero Pin, suelta mis ojos. ¿Estás segura? En el momento en el cual la pequeña persona me susurró en mi oído, su me dio un escalofrío, y como si eso no fuera suficiente, su toque suave y cálido contra mi espalda mientras se separaba de puntillas por completo rompió mi autocontrol. qui ¿Tu nariz? me dijo. Todo pasó muy rápido en el momento en el cual Pin vio mi hemorragia nasal. Direccionó como si yo fuera un paciente crítico que necesitara atención inmediata. No tenía ni idea de dónde sacó la fuerza, pero me sacó del baño y me hizo peñizcarme la nariz e inclinar la cabeza hacia atrás todo el tiempo. Pin estaba en pánico que ni siquiera se molestó en cambiar su ropa. Ella agarró la yucata proporcionada en el vestuario, arrojando uno sobre mí y uno sobre sí misma, antes de tomar mi mano y llevarme a su habitación, que estaba en el mismo piso. Una vez dentro me hizo sentar en la cama, apoyándome con almohadas que había preparado. Luego se apresuró a buscar un paño húmedo para limpiarme rápidamente. Después de eso envolvió un poco de hielo en una toalla, pequeña refrigerador y la presionó suavemente contra mi nariz y mis mejillas. Su cara estaba tan seria, ahora que no pude evitar pensar. Su rostro estaba muy serio. Bien, estoy bien, de verdad. No te estreses demasiado, le dije. Sus cejas se fruncieron y ella respondió en un tono como si estuviera regañando a una niña pequeña. ¿Cómo puedo no preocuparme? Parece ser algo inofensivo, pero cuando sucede sin una razón, podría ser una señal de algo serio. Sus cejas se fruncieron más y ella respondía en un tono como si estuviera regañándome. Pin, ¿estás preocupada por mí? Le acerqué a mis brazos, con ambos cubiertos con la fina yucata. La calidez y la suavidad de la otra persona eran innegables. Estaba tan cerca que podía sentir que su corazón latía aceleradamente y probablemente ella también podría sentir mi corazón latiendo. Por supuesto que estoy preocupada, ¿por qué preguntarías eso? Su breve respuesta pronunciada con voz ronca y temblorosa me hizo olvidar todo. Fue como si todo el autocontrol que me quedara se hubiera desvanecido en ese momento. Le acerqué aún más. Ahora estábamos demasiado cerca y su respiración era temblorosa y cálida. Presioné un beso en su frente, luego dejé que mis labios finalmente besaran sus ojos, sus mejillas y la punta de su nariz, y finalmente sus labios. La besé profundamente, dejándola en la dulzura. El beso era intenso, era algo interminable lentamente desabrocharon el nudo de la garganta de la yucata deslizándose dentro para sentir el calor de la otra persona se sentía como si estuviera conteniendo la respiración mientras nuestras manos exploraban y sus pequeñas manos cavaron bruscamente en mi espalda enviando mis emociones en ese momento todo parecía completamente fuera de control sentía que me ahogaba querida una voz suave y temblorosa se escapó sin darme cuenta todos los sentimientos que había tenido dentro durante tanto tiempo salieron corriendo, lo que dificultó que respirara. Estaba temblando. Sentía varias sensaciones. No podía moverme, estaba fuera de control, como si ya no me perteneciera a mí misma. Le pertenecía a ella. Anhelaba todo lo que sentía. Pero, ¿a quién pertenezco ahora? ¿A quién pertenece aquí? Por un breve momento, esa pregunta pasó por mi mente. Sentí como si una mano invisible me sacara del mar infinito justo cuando estaba a punto de hundirme por completo y antes de que fuera demasiado tarde detente y es suficiente con toda la fuerza y concentración que me quedaba, mis pequeñas manos se empujaron aquí lejos me senté me cubrí con la bata finalmente sus ojos parecían sorprendidos llenos de preguntas antes de convertirse en un dolor y una decepción tan profunda que tuve que darme la vuelta no podía mirar al rostro por miedo de que al final volviera a caer como siempre no sé alguien con quien puedas hacer esto sin darme ninguna explicación sobre el pasado. ¿Tienes alguna claridad para decirme? ¿Tienes algo que decirme sobre el pasado, sobre el presente o sobre el futuro? Ella se disculpó. Extendió su mano para tocar mi brazo, pero me aparté finalmente. Intenté con todas mis fuerzas mantener la calma, pero mi voz aún temblaba con dolor mientras hablaba. Me ves solo como un juguete, ¿verdad? No, nunca haría eso. Nunca había pensado en ti de esa manera. Para mí eres a quien amo. La palabra amor de ella se sintió como verter aceite en un fuego, haciendo que ardiera. ¿Amar? Si me amas, ¿por qué me trataste de esa forma? Finalmente le dije. Eran preguntas que quería obtener respuestas, pero parecía que quizás nunca las hallaría. En el próximo video seguiremos con más spoilers de esta serie y él. Si te gustó el video, por favor, dale me gusta, también compártelo. Y no olvides suscribirse al canal. Cuídense mucho. Bye bye.